Bioraidear an bhùth na thaigh. Turn the page when you hear the bell. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Spionnaidear an bhùth na thaigh. Sìos, sìos, sìos an t-sràid, dhubh, dhubh, dorch, gun tàinig iad, cho faic ri mèirlich 's cho sàmhach ri luch. Suas, suas, suas an taigh dubh, dubh, dorch, gun dhìrich iad, cho faic ri luch, cho sàmhach ri mèirlich. Cha robh ach a' ghealach gan coimhead nuair a ràinig iad, dìreach a' ghealach a bha a' coimhead nuair a dh'fhalbh iad. Dìreach a' ghealach agus aon bhalach beag. 'S e balach beag laghach a bh' ann, Tòmas Balach Beag Treun, a dh'fheumadh èirigh agus falbh agus faicinn cò bha siud. Cho sàmhach ri na luchain, 's thug leotha cho fathach beulaibh an taighe aige. Am b' e fuamhairean no tàbhairneadh, sìthichean no sìochairean, robairean 's dòcha, 's dòcha eadhon spionnadairean. Spionnadairean? Spionnadairean? Cha b' e ach clann-nighean làidir Rinn lem bàta-spionnadh fhèin. Bàta-siùbhlaich, bàta-seòlaidh air cùlaibh balla an taighe aig Tòmas. Agus am faigheadh Tòmas fhèin air bòrd? "An leig sibh mise còmhla ribh?" dh'èigh Tòmas. "Am faod mise cuideachd a thighinn air bòrd?" Ach dè thuirt an sgiobair, Mairead Anna? An tuirt i, "Dèan às, balach a th' annad"? Gu dearbh fhèin cha tuirt, ach dh'èigh i le guth làidir mòr, "Fàilte ort, Eilbhig, air bòrd!" Agus suas leis na siùil, suas leis a' bhratach, agus a-mach gun sheòl am bàta-spionnadh leis a' chlann-nighean làidir Rinn, agus Tòmas MacThòmais còmhla riutha air bòrd. Ach càit an robh iad a' dol? Càit eile ach gu eilean. Cò bha sin ach an Caiptean Patch, aig ciste an ionmhais agus a chairtean grànda salach trom nan cadal. Agus an uair sin chunnaic an Caiptean Patch rudeigin. Rudeigin gu math neònach. Rudeigin a bha gu dearbh fhèin gu math neònach. Dè fo ghealach a bh' ann? Taigh a' seòladh thuca, 's a' tighinn na b' fhaisge 's na b' fhaisge. Taigh a' seòladh thuca agus balach beag anns an uinneig a' smèideadh. "Tha mi a' faicinn taigh," dh'èigh an Caiptean Patch. "Abair rud," ars na spionnadairean eile, "cò nach fhaca taigh?" "Seo, seo," dh'èigh an Caiptean Patch, "air ur casan, làn arbh." Ach chaidh iadsan air ais a chadal, srann àrd aig gach fear dhiubh. 'S an taigh a' tighinn na b' fhaisge 's na b' fhaisge. 'S a-mach gun leum a' chlann-nighean làidir Rinn, 's a-mach gun leum Tòmas MacThòmais. 'S chluinneadh tu an èigheach aig Taigh an Ghròid. Cha chreideadh na spionnadairean an sùilean. Dè bha seo a' tighinn air le glaodhaich? Cha do dh'fhuirich iad na b' fhaide le sgreuchail, thug iad leotha an casan. Fhuair a' chlann-nighean làidir Rinn agus Tòmas an t-ionmhas loma-làn na ciste, 's iad a bha a' pròiseil. 'S bha na spionnadairean fo thùr sna craobhan gam faicinn a' seòladh air falbh leis. Agus an Caiptean Patch, bha esan a-mach air fhiathan a' stampadh a chasan 's ag èigheach às a chiall. "Mura till sibh leis an ionmhas, thèid e le blastadh an earmailt." Ach sheòl iadsan gu dòigheil thar nan cuantan, fada farsaing, gus an ràinig iad an dachaigh. Sìos, sìos, sìos an t-sràid dhubh dhorch gun tàinig iad, cho fathach ri mèirlich 's cho sàmhach ri luch. Suas, suas, suas an taigh dubh dorch gun dìrich iad, cho fàthach ri luch 's cho sàmhach ri mèirleach. Cha robh ach a' ghealach gan coimhead nuair a ràinig iad, dìreach a' ghealach gan coimhead nuair a dh'fhalbh iad, dìreach a' ghealach. Agus aon bhalach beag, 's e balach beag treun a bh' ann, Tòmas Balach Beag Cadalach, 's a dh'èirich 's a dh'fhalbh air turas iongantach iachdail, 's cha bhi fios aig duine mu dheidhinn. Am biodh?